Haleluya, mtu wa Mungu. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kuona watu ambao Mungu aliwanunua kwa damu ya Yesu, kuona wanateseka. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kuona watu wanateswa na nguvu za giza, wanasumbuliwa na roho za uharibifu, wanateswa na majini, wanateswa na kila ila za mwovu. Kitu hicho sipendi, kitu hicho sipendi kupitia jina la Yesu. Kuona watu wanalia, kuona watu wanasumbuliwa for no reason, watu wanateswa na nguvu za giza, watu wanateswa na mapepo, watu wanateswa na roho za mashetani. Hakuna kitu sipendi kama hiyo. Lakini nataka niombe, ikiwa kuna uchawi wowote, ikiwa kuna chochote kilifanyika juu yako, ikiwa kuna mtu yeyote aliluka kuja kufanya uharibifu kwenye familia yako, alikuja kufanya uharibifu katika familia yako, alikuja kufanya uharibifu kwenye kazi zako, niko hapa kupitia jina la Yesu. Kila uchawi na ushirikina, Biblia inasema kuna uchawi juu ya Israeli. Nakemea uchawi juu yako, nakemea kila roho za uharibifu juu yako. Hii nguvu kupitia jina la Yesu. Wewe unayenitazama, kuna nguvu inatoka machoni pangu, inapambana na kila roho za uharibifu juu yako, inapambana na kila roho za uharibifu juu yako, inapambana na kila roho za uharibifu juu yako. Wewe nitazame usoni. Amini na unitazame usoni. Amini na unitazame usoni. Kuna nguvu inatoka katika macho yangu, inapambana na kila roho za uharibifu ndani yako, inapambana na kila uchawi, inapambana na kila uchawi. Ikiwa kuna chochote, kuna mkono ulinyoshwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako, huo mkono unaharibiwa, huo mkono unaharibiwa, huo mkono unaharibiwa, huo mkono unaharibiwa, huo mkono unaharibiwa. Iko nguvu inanitoka, iko nguvu inanitoka, iko nguvu inanitoka. Nasema huo mkono unaharibiwa. Kila uchawi uliofanyika kwenye familia yako, nguvu ya Mungu inakwenda kushughulika na kila roho za uharibifu. Nguvu ya Mungu inakwenda kushughulika na kila roho za uharibifu katika familia yako, katika kazi zako. Wewe naye nitazama, wewe naye nitazama. Iko nguvu inatoka katika macho yangu. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu. Kila giza nalifukuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.